Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 28 tarík February 2025, aijjar cúkkurbaror hóboror máze onorá beggúnore estekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya Forum USA r hóboror surhí ókkolore. Terrorist Mog bagi AA Arkan state ot Rohingya ókkolore zulum goijjé dé yíanor sobut. Rohingya refugee ókkolor aros UN ore tarár decót tará wabes zagi faribár. NUG sorkaror kucíc military hókumotore fúrai félaibar. UN or kucíc Rohingyar mamolare hól goríbar. Arkan Rohingya Cultural Association, ARCA r mojlis Rohingyar rosomore zinta lagíbar. Hóboror kúlasa. Terrorist Mog bagi AA Myanmar junta sorkar loiyóre Arkan state ot lorai goijjé dé yíanor máze e Arkan state ot asé dé kessú Rohingya ókkol beci beci zulum ottacár ónor fore terrorist Mog bagi AA tará zagattún oinno ekkán zagat lari félaiye dé, entún tarár nizor górot, nizor farat zagi faribó buli hoiyóre elan goijjé. Héndilla terrorist Mog bagi AA Mondur uttore Bura Sidda farattún goto 2 mac 8 din óigiyoi dé, oinno gura fuare dóri nizaiyóre bon gorí raikké dé, ítarar mora háddí ar matár tuol ókkol faiyé buli hoiyóre farailla ókkole hoiyé. Kila fuain ínin óilde Oyas, bafor nam óilde Chomchu, 17 bosór. Yasin, bafor nam óilde Ashot Ali, 15 bosór. Jani Alom, bafor nam óilde Abu Ahmod, 15 bosór. Tarare Asimbi máze terrorist Mog bagi AA aiyóre dóri nizaiyóre bondó gorí rakónor fore tarár hóbor, honó hóbor no fonor zoriya farailla ókkole tarare faibolla ar tarár hóborore faibolla beca beci kucíc goijjé dé yíanor máze farailla ókkole tarár mora háddí ókkolore faiyé dé ennán zanaiyé. Héndilla terrorist Mog bagi AA Arkan state ot Rohingya ókkolore beca beci zulum ottacár goríyore aiyér buliyóre yó hoiyé. Bangladecót asé dé Rohingya refugee ókkol tarár decót tará wabes zagi faribálla furafuri hók loiyóre UN or Secretary General Antonio Guterres ore aros goijjé. Héndilla aró Rohingya ókkolore Myanmar junta sorkaror dóni terrorist Mog bagi AA zulum ottacár goríyore aiyér dé íinore bondó goríbolla ar Rohingya ókkolore zulum goijjé dé íinor sáza diyóre zaibolla aros goijjé. Héndilla Rohingya refugee kempot asé dé murubbi ókkole añára ar kempot tákibolla no sair, añára añárar decót zaibolla sair buli hoiyóre murubbi ókkolor torfottún hoiyé. Myanmar NUG sorkaror president Joe Lasi Erdoni ar NUG r lama tokkar zimmadar ókkol loiyóre ei military sorkarore fúrai félaibolla mocuwara goijjé dé íbar máze NUG sorkarottún military sorkarore fúrai félaibolla fotome ki gorá foribó ar ei Bormat solodde ehónor hálotore hoddúr goríyore báfiyore za foribó ar Bormar dháke asé dé dec ókkol loiyóre keéngoríyore taalukat goríyore za foribó dé yíanor uore NUG r president Joe Lasi ar NUG r lama tokkar zimmadar ókkol loiyóre mocuwara goijjé. Héndilla NUG sorkare ei military sorkarore fúrai félaibolla, pablikor lai cánti aníbolla NUG sorkare lattat kucíc goríyore zaibo buli hoiyóre Joe Lasi meeting or máze hoiyé. UN or Filippo Grandi Bangladecót sófor goijjé dé íbar máze Bangladecór toitta president Daktor Muhammod Yunus loiyóre mocuwara goijjé dé íbar muúntun aiyér dé Rohingyar mamolar uore international conference goríbo dé íba Rohingyar lai buliyóre ekkán dhoóñr kamiyabir rasta óit fare buli hoiyóre Daktor Muhammod Yunusor torfóttun hoiyé. Héndilla Myanmar Arkan state or mazé terrorist Mog bagi e edde. Ar Myanmar junta sorkare Rohingya ókkolore zulum ottacár goijjé dé inenor sáza diyóre zaibolla. Ar Rohingya ókkol tarár decót tarár furafuri hók loiyóre zaigói faribálla aros goijjé. Héndilla aró UN or Secretary General Antonio Guterres Marcor mazé maijja goríyóre Bangladecót visit goríbo hoddé íbar mazé Doctor Muhammad Yunus beca beci kúci óiye buliyóre yó hoiyé. Rohingyar rosomore zinta rakíbolla Arkan Rohingya Cultural Association, ARCA, uggwá mojlis kaim goijjé dé íbar mazé Rohingyar rosomor babute ar Arkanot accíl dé yala Rohingya ókkole keéngoríyóre solafira goittó dé inor babute mocora goríyóre giyé. Héndilla kempot mazé Rohingyar fuain ókkolore Rohingyar rosom ísafe mani ar soliyóre zaibolla aros goijjé. Héndilla mojlis goijjé dé óilde Kutupalong Camp 1 IOM-or fieldot mazé. Héndilla mojlis íbar mazé Rohingyar dhoóñr dhoóñr hasti ókkol ar Rohingyar notun uçédde barik elómdar ókkol ar koumolla bafiyóre zade héndilla manúic ókkolore dawot diyóre mocora ókkol goríyóre giyé buliyóre yó hoiyé. Global Rohingya from USA r hóborore sóiya fúnoiya like, share, comment goróiya onora beggúnore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.